Aa rituko ria rero naende abana ba Nyasae, nabo nagania tokwane ase amang'ana aito aria togokwana botambe, ikiwa leo ni kama ndio tutamaliza kipindi chetu kia family life. Rituko ria rero intaete nkwanere egento gekorokwa ng'a omosacha na omokungu Chiresponsibility chiabo inchirichi, responsibility igo naki? Eh? Nababoretie mpesa egocha egesongo gose egeswahili? Responsibility igo naki? Ama aa, responsibility na amachiko abo, yaani onde taiyo oranete sana ande, eh? Igo mwaigure, igo mwaigure na inche buna riankong'era igo mwaigure, chiresponsibility chiabo, yaani okobwaterana kwabo kera omonto, emeroberi yaye, gose emeroberi ya oyo na eya oyo, nebwenerete koba ase omochoko, buna Omonene anyetongete korwa omogondo bw'Edeni. Naende twatebwa ng'a ase abakristo, Abana ba Nyasae baria bare Abakristo boria chinyomo chiabo chibwenerete koba chinyansu, nchibwenereti koba chigotioka, chikomoa Nyasae obonene. Naende ntochikorigereria ng'a amang'ana y'abaibori baito abagotu. Amina. Yaani mogokwana amina. Intagete nchakere omonto okorokwa omosacha. Omosacha. Omosacha nere omotwe o gento ki? Bw'enyomba. Nyasae akamobeka buna omotwe bw'enyomba, buna Yeso are omotwe o gento ki? Bw'ekanisa. Inee nonye komwanchete Nyasae, nonyare komina ebigoti gochia moino? Okoinyora amang'ana agokoreire amaya, amakong'u, amating'u, gwateba ng'a amaene Nyasae one nakorete ki? Naro. Bono bono abasacha, mwamana korwa ororo ee mwaretire abana b'abande abakungu, mwabaretire ase omochie. Nore iga iga ogokora ebinto biao aye bweka, totageti gohusisha omong'ina oo. Baria motegererete, torusie egento anto oigwe ng'a yaya twana goseka ogoseka gweka, tiga egento kerwe agekore ki? Getokonye. Abagaka, manya ng'a omong'ina oyio oo kwanyorete, Nyasae akoete, momanye buya. Abande mbare batamanyeti abang'ina babo buya. Ukweli au uongo? Nora abwo nore igo omanyete tomanyeti mogaka oo buya. Omoroche iga ne baba watoto lakini akambugete nkare obwenerete gosaba Nyasae agokonye akambua akwo erinde nario orakamanye nkara ki aka. Abasacha mbare akoimoka nonya ne eroni ende osaba, osabe eroni mong'ina atakoreti ki? Atamanyeti. Ekero abanto bagocha gocha kobogori kobori chibesa chiabo gose ne eloni gose ne ebenki gose ne ekiombe, naria ba akobabori ng'a inki eki nyigwete? Ng'a aye tomanyeti nachiete nkabogori chibesa, ogakorera ki? Yaani erasima omokungu onye komanya nki nakorerete, mwana koigwa amang'ana anga buna aywo ebinyoro. Okwo tari kobwaterana Nyasaye atagete, Nyasaye iga atagete omosacha kare omotwe bw'enyomba, ekero agokora kende gionsi, ohusisha omong'ina oye ase kende gionsi agokora, naria bakong'userana buya. Erori y'omogaka ninki ase omochie? Nokogitera omochie, agitere omong'ina oye buya, arende omong'ina oye buya, ekero agocha ritang'ani, tigoetera bw'omong'ina omanye ng'a naki omong'ina ashinda rituko rigima, omanya kogenda ayande. Tari iga agoika omogaka omanyete abagaka ba rero bankona sana, okonyora omogaka agocha korwa aria, amaene egento agotang'ana kobori ko korigia, buna riria nabatebeti, iga akoraborie naki eng'ombe eye neigotete bono, onye kuna kuna enda. Onye inwe eng'ombe eye boria mwanyia chinsiaga, mwanyia amache yanyu, ogokora korwa ororo oyono nonya ne chingoko atugete ochia korigereria chingoko naki ebichuchu mbire bionsi bono gose omong'ina iga aonirie ekemo. Ogokora korwa ororo, omanya goika obeke amagoro ekero oyogote naki ng'era ringa eredio eria, ng'o okabugirie ebisi ebi ng'o okabugirie eredio yane korwa mambia. Ribaga gotang'ana gokora ki? Korigereria omong'ina oye ritang'ani. Omogaka omuya nabwenerete komanya ng'a inki mokaye enchanga ki akobeka. Ee, nao mokomboria, Naki mokaye tarikiri? Toratiga baria barikire, ngocha toro abange iga iga nka. Gaki ntobwate chigasi torikire chiobisi, gose mogondo, noe egasi yaye ekobera konya gosimeka ebimeri, kona gokora ebinto binde iga birakoe konya kobeka obobiasara bwao oboke oboke. Lakini omogaka nabwenerete komanya, tabasa goisaransa bosa, nabwenerete komanya naki nyomba aba omong'ina one tabwati sabuni. Nonya okorigia akabiasara karia kaye agake, nagwenerete gokora ki? Gotwara esabuni agoesiberia ebibuto ebi ebiya. Nagwenerete omong'ina oye nere atware ebibuto ebiya akoeyaka. Tari gogosoka gwatiga omong'ina oo otabwati nonya amabuta aapararete, gwasoka gochia iga abwo aye gogoikera, gokonyora nomong'ina oo bande babososire ore buya iga, kwamana koboria naki ss madam, mbuya ore? Nabwango ntome gochia iga abwo, nakobwekani bono. Yaani otigete omong'ina oo, tokonyara komobwekania onde, ekiagera oroche ng'a omong'ina oo tabwa yaani arakoe obosoku, rosia omong'ina oyio oo buya, nari nere agosoka gochia isiko ekero agosoka oonchokane ekerore bweonchokana round orore ng'a baminto nainche akayanga aka aria ase enche Nyasaye ambekerete, omogaka one kandeteire mbuyande. Nari naye ogosikwa buna omogaka, egento nkere kegocha kiandura sana. Ekero otabangeti omogaka korwa nyomba amang'ana ao, osa koba ng'a omogaka gwachiire ase abagaka bande, maene togosikwa, ekiagera nonya ekenyoro nkemanyete ng'a omong'ina oo tomobegeti buya. Buna abang'ina babwate amang'ana amange nabatebete bakwarora amang'ana rrrr buna echararani gose na esuti, yaani okogambera isiko otebirie abang'ina bande ng'a nabo moroche konya gwesongoruchia bwabegete chitai baba gose antesete nyomba. Kende nkere akoreta, kwamanchi gotoka gose okabwata echiao gete gose na ekeombe ogochea gose na ase gete ore gose na ekanisa. For example ekanisa nore ritangaso okorwa, riria gwakwana egento ng'a bono iga twaigwananire, akona gokura abang'ina bande ng'a tiga arakwana gochia abwo. Iga nchandete, abagaka torosie amang'ana aito korwa nyomba. Egento kende gegocha kiareta chinyomo, abagaka twafeli. Kona komenyia abanto nyomba, ekero Nyasae akoete omokungu oyio iga akoete, omenye aye nomokungu oo na abana bao. Buna riria nabatebetie Nyasae abe number one, mokao abe number two, abana babe number three, nyoko na iso babe oyo ogatato, ebinde bimana konya kobwatia korwa maega abairi. Abairi abange abagaka nabwo basariri chinyomo chiaito. Igo tindakana momenyie abairi. Igo mombwate buya, inkwana koigwa mochie onde iga, ng'a moiseke omwabo iga achete agacha komenya, omokungu agasoka akaenda emeremo, ing'a obe moiseke oria taira inyomeri, mwana koigwa ebinto bing'a buna ebi. Moiseke omino agocha okwobateki, moiseke omino ekero akwobatekire, gokora mochi koba kogamba ebina, kende nkeiyo okonyora kwalusiri. Lakini bono mapema tiga tochake komanya naki, aye naye omokungu moiseke omino gachire gokwania, arare rimo eria akabere akore ki? Nonye gokomokonya omokonyere i? Ebu ngokwana amaete eki ngoteba, nonye gokomokonya omokonyere seino, neba riria mpaka obotaka bokare, bokare aria seino, tiga omokonye omwana omino orararie seino. Na moiseke omino naye omosacha, nonye komenyete iga iga, abere mwa mama omino, okomokonya omokonyere korwa mwa mama omino, tari ng'a agachete ache kobera mwao chinyomo chinyinge chiasarekire ase eng'encho y'abairi baria tomenyeti nyomba. Abairi igo baria momenyete nyomba, ekiagera nare eye oranyore oyomo gaki ase ikomi ostaireti up, ore buya. Lakini abange mbari bakoreta, yaani omokungu gochia gokora kende iga, oire ripoti ase momura omwabo ng'a omanyete akora iga, akora, onye kobeka echumbi na esukari yaika gogocha okonya kuomborwa tomaeti nki okwomborerwa, ogoitwa bosa otamanyeti kende. Abairi ngosari bare chinyoma chiang'o? Chiaito. Abakungu. Na intwe ntobwenerete koba abakonyi b'abagaaka aba baito. Ng'a bono nkomboria more naki toko babe abakonyi, tobe abakonyi, buna nchandete iga, abana ba Nyasae natebeti ng'a omokungu omong'aini, riru riao rikore ki? Riniaroke, ekiagera omosacha oyio nere Nyasae akoete, omorende. Omorende mokune ere, naba buna are, Nyasae oito omotongete buna twatagete korwa omogondo bw'Edeni, tararosa komorekebisha. Nyasae nabo akomorekebisha. Mokobwaterana ase omogaka oroche abwate amagoso, omokungu omuya akaba buna Abigaili, okona gotuntuba amang'ana y'omogaka oye mpaka riria achiete bobe, kogoika ase oigwete ekina atagete kobwatwa onyore ng'a naki kiaba, ng'a yaye omogaka oo akore, karantiga ango torakwana nere. Gwasebirie omogaka oo, kwamwegerera. Naye gokomwegerera, nario enyomba yaye egosubera rikwarokwa ng'a omokungu oria baminto nenting'ana nakorete ki? Nagambete bwoye. Osacha bono koimoka kwenda kwagora gose na eng'ombe. Totebeti mokao, gwachire kwaretire eng'ombe kwabekire bweri. Omong'ina ogochia kobeka ng'ai rende chinsiaga chire, ng'ai naki nkonyerageria, kwabeka gochia iga abwo, gwasoka kwagenda. Riria kwagenire amatuko make iga omong'ina oria origia enchera means igo oragerie eng'ombe eria yache egetore yaigwa buya, kwamanya goeta gochia maate ng'a tiga ndaike eng'ombe gochia maate iga iga egetii. Kogoikia egetii maate kwanyaka amasakara, okoboria bono eng'ombe ng'ai yagenda. Ng'a eng'ombe ng'ai yagenda igo otake goeta omanye mpaka ebinto biane ngokora, obwo tari bwererani buya. Egento kende gionsi ogokora, tiga omong'ina oo akore ki? Omong'ina oo tiga amanye. Itoche bono ntobwate aba chikorera, abang'ina aba abanene na abagaka aba abanene, naende goika mbairorere kobatebia, abang'ina na abagaka, kero kende omong'ina, Nyasae ngwanchera are ebinto binde biaba. Abana baito chinyaroka nabo ekonyarekana ng'a bachire babeire mosigo bare gose nesukuru gaki. Abana baito mbaye bakogenda baba morito, gwasinywa naki ogokora? Kwamana konyora omong'ina omwana oo bwebwateraniri, ribaga okomoa ushauri engiya, omong'ina noo oteneine ogoteba ng'a akamoisia akwo ng'ai kare emanye. Akamoisia okwo kaete omwana one oborito ng'ai kare. Gose kero kende nonya na omomura, kwamanya goteba ng'a omomura oyo moisia oyo inche amonyore nari agontebia inki aa emochieso ki oyo. Abana ba Nyasae, ntobasa gokora abana baito ki batereriri, igo tindi gwadvocatia abaiseke naki mogende monyore amarito motoretere. Yaya. Ko yabeire buna yauchanani yabeire bahati mbaya buna bare koenda gochia abwo iga yaba buna yaba, tobeke abana baito nse, tobairanie ase obokeresito ekiagera mambia yabo nekorete ki? Nero. Abana ba Nyasae, egento kende twatagete twebundise ase rituko ria rero, abagotu basikwe. Abagotu bakore ki? Abagotu bakore ki? Naki bagosikwa? Bono nkoboria more naki igo bagosikwa mpaka ekero batesigeti? Abagotu tiga koimokia emetwe igoro igo, yaya, tegerera moigwe ritang'ani. Abagotu mbabwenerete gosikwa abamama baito, na abatata baito mbabwenerete gosikwa. Ekero emiaka yengekanire, mbabwenerete koegwa amasikani abo, mpaka riria akanete tobera omochie oyio. Oyio nomokungu omokeresito ngokwanera. Nyasae otebire abakungu abwo abagotu bakore ki? Basikwe. Imbana kona korera, imbanye konya kwara amagoko ng'a gaki abana bane bagantiga. Amaene abana ba Nyasae, na ekerero na obororo obonene ekero okonyora omenyete buya, mwao oroseti buya, lakini mama omino aria inka gose nyoko biara, amaene pi noende aria ase agochia kebara, igo okorera amariga. Omong'ina asibete nonya engori abana ba Nyasae, ekero akoenda echoo, agochia gokunama, erinde engori eria yamoassist tagume ase ri amagogo aria moroche iga aria inka. Amagogo aria mobegete. Abana ba Nyasae, kwamanya kogenda aye echoo okogenda nka, i aria bwogo gose aria ase omenyete, baria bamenyete mono buna emechie emerabu. Yaani kwamanya konyora aye okogenda echoo engiya, okoing'orera amache ng'a susu, lakini mama omino nka iga aria, tabwati choo engiya. Kwamana konyora abaibori bonde abana ba Nyasae, abaibori yaani barwarete amarwaire y'obochafu. Omoibori oo gaikire emiaka gete iga, agotire abana ba Nyasae, genda nka gose morigerie omonto, agundororie ebinto biria bire enyomba. Tiga gotiga ng'a bono, omong'ina omanyete nangechete engaki gete, omong'ina oyo timorochi buna are, tiga arie obomwenu bwaye, arie obomwenu bwaye gaki abana ba Nyasae. Naye omanyete aria ogokora naye ogocha gokorerwa. Motige abaibori baito banya korera, tobarende ase enchera ere engiya. Kwamanya konyora naye omenyete gose iga aria na abana bao, abana ba Nyasae, ekero omenyete iga aria gocha koreta abana nka, abana bagocha banya koborania naki baba bono analala kwa kitu gani? Yaani nkwane koreta nonye bichokoro birore omong'ina oyio, onya goteba ng'a omong'ina oyio omanyete nangoserete tinkomoirera abana bane, tinkomoirera abana bane, mpaka riria gochia otakogenda omong'ina oyio kagotire bono tabwati nguru chiria chiogokouterera, bono gochia nogenda omorosie obosani akoriere omwando akubuya, abana ba Nyasaye. Abang'ina mbanye gotorera na abagaka, naki togotebiwa ase Zaburi 71 verse 9, abagotu basikwe, oyonyorire ang'o tiga atosomere toigwe naki Zaburi eyio egototebia. Naki egoteba, ng'a onyorire Zaburi 71 verse 9, Timonchwara ekero chinguru chirabe chiang'ereire. Igo onde taiyo onyorire? Igo toratigere igaa ekiagera, onde taiyo obwate bono tiga totigere aa. 71 verse 9, naki abaibori baito bakonya koba bagotorera. Egoteba iga, Tobaisa gontwara ekero ndabe nagotire, tontiga ekero chinguru chirabe chiang'ereire. Igwa moigwere abana ba Nyasae, imotiga abaibori banakorera ng'a abana bane, gaki naki mwantiga, chinguru chianyereire. Igo bagoaka eabiri bakorera ng'a abana bane, Timontiga ekero chinguru chiakorire ki? Chiabeire chiang'ereire. Aba abang'ina mbare ororo banchete abana b'abaiseke mono buna nabatebetie. Ee, timokoiraneria bwango igo. Banchete abana b'abaiseke. Bamanya korwa obasare omwana bw'omomura, lakini tomanyeti naki omoiseke oyo obande okonyorera abana aba omomura, bwanche tibwancha, ande taiyo agocha kogenda. Orokiri moka momura oo, naba mpaka riria are ribambo, mbwogo akore ki? Noare. Ere ebanchaine nomomura oo. Lakini aye nabo ogoteba ng'a oyo timotageti, oyo tari kogera naigwe gento, bono abana baye gokobarora bagocha, yaani kwagechigwa na abana baria abana ba Nyasaye, okogechigwa na abana bare innocent gaki. Abang'ina totige embwa eyio twanche abana bonsi baria Nyasaye akorire ki? Atoeire. Abakungu mbare ororo bakonya kweyaka egekuba, bachandete ababuraka ne chintakana. Ababuraka mochandire? More maiga? Ee bono igo buna basautiri. Yaani okona konyuganyuga omokungu omoburaka, twamonyuganyugire igo, yaani mwamwakire buna omopira, mokomonyegeria, yaani mo omokungu oyo mpaka aigwete ng'ai agochi gochia, riraba rigunse, riateke, asoe gochia ime rimotindeke. Yaani mobachandete, mobachaete, tiga bono omokungu omoburaka achie akwerwe. Abana ba Nyasaye nkoratebie ng'a omokungu ore moyo bono iga obwate omogaka oo. Ntagete nkoerese iga, kare bwata bwata, naye kwaraba smart enchera gete iga, kwarosia ebinto biao buna nabatebetie, mwabanga akayanga karia Nyasaye akoire kao, kwabeka gwesimentereri naye gwetara lakini tari okoebeka gwesimentereri, yaani otagete abanto bagokumie ege ekenyoro, yaya, beka eyanga yao smart, koa Nyasaye obonene. Tari okobeka ng'a yaani bono obegete kayanga yaani ogochobereria gochia kogenda ime yaani okonya kong'usa gochia inse iga, yaani okane egetambaa ebundi yaererete okonya gosukia, inki bono ogosuka erinde kegoonchoka na ekerore kwerora. Inki naretere enkwana eyio? Abakungu nainwe ki mobwate abasacha baino bono iga, baria motaraika gotiekerwa gokwerwa, rende omosacha oo naende kare emeki gokoba smart, rirorio ekero yarokire gwakwereirwe, abanto mbakonya kobwatia amaswali. Lakini bono inche ngokwanera aba bono bahati mbaya baigete gokwerwa, okwererwa gose otigirwe omoke. Riria akweretwe tamanyete kende nki agokora kiagera okwereirwe tabwati kende, Nyasae omokonyire kiagera Nyasae aroche ng'a nere ogokwerwa, ekero akwereirwe Nyasae acha komokonya abioke ache gosemia bakungu bande. Yaani noo more chipara, mokona kogamba abakungu aba ng'a moroche rero buna esoka gochia iga aria, yaani esogete rero nagwesimentereria, yaani gese akwerwe bono emanya. Gesakweru mbono akororokana, yaani agotocha gochia aria gotochereria yaani ogoka ng'a ne principal, yaani ogoka ng'a ne headmistress ye esukuru, noroche buna agotocha gochia aria. Abana ba Nyasaye naye kore moyo iga obwate omogaka oo karamostua. Ika eyo onyore nonye ekero bateneine na abagaka bande koimitete buya iga, kogoeta kwa make sure okororera gose kwarete si bosi iga naki ika abagaka baminto mbuya more, bwete yaani estyle gete ogochi korigereria obuga ng'a onde iga akorigereria, obe okumia mwaye. Ere bono, mwaresoka mwarebwata-bwata, bono nabo morame okonya konyuga-nyuga ababuraka, mwabatebia amang'ana amakong'u, mwabaita chindoe, ababuraka mpaka batamire korwa ekanisa, gaki mokonya gocomment kira iga aigwe ring'ana rigocha gwaseka buna omosongo gwakire. Mokonya kobanyuga-nyuga kwanya koyaka egekuba, oroche ng'a kende nkeiyo kerarue omo omoburaka oyo, mwanya gosukia abaremo nore iga ogosukia omogaka oo ng'a omokungu oria, tindochi. Omokungu oyo abwenerete aruge iga ekenyoro gose anya atokorere emeremo. Omoboraka ochia korera, achie kwara amagoko, achie koboria bono naki ngokora. Ichibu ndiyo ase omoboraka oyo. Abana ba Nyasae tegerera, Nyasae nainyorete ababoraka, aye omoboraka oyio ogochaywa. Lakini ntaete gokwanera naki ababoraka omanyete ntobwate chinchera ibere. Omoboraka nare omoboraka bori, na omoboraka nare okorokwa sokouru. Ababuraka aba bonsi ntobwenerete kobarera buna intwe abakungu baria Nyasae atosesenirie tobwate abasacha, totige konya kobanyuganyuga. Kwamanya konyora omoburaka noara ochia gokoboria naki gaki, kwamokabesa gose nebesa. Omoburaka ekero anyorire akoeire, ogani ng'a engaki egete nere omoiraneri. Riria ogochia ko agocha gogosaba kwamanya komoboria naki nainwe chibesa nchibaborete, ababuraka chibesa chianya kobabora. Gaki chiana kobabora abana ba Nyasae nki ekorera mogokorera iga? Moboraka oyo tatometi irube omogaka oye arare. Mbatebi, mweseka buna abasongo, kiabeire mbatebi. Lakini nonya nkobatebi nainwe mwechoke, mbaro motechogeti more iga iga chi more ebichararo mogoetana ebichararo tindacha ase more. Bono ntagotebi omoboraka boria oria okonyuganyuga. Abana ba Nyasae omonto obere ang'e oyogonsomera bwango nari tokogenda bwango. Ababuraka aba yaani mwabachandire, omoburaka nachie kogenda gose nekiaye abana ba Nyasae, nabo oroche ekemanera ki ng'a egento eke nekia omoburaka oyo atigeire. Kiagera riria okomotebia ng'a kende nkeiyo orantebie, ande taiyo okong'ira, tori gochia gonsoera, omogaka one tiga arache, lakini okonya gonsabera chibesa, nomanyete omogaka one buya bori? Nomanyete ng'a nere buya bori? Obee. Tiga kona konyuganyuga ababuraka, Saburi 94 verse 6 naki egokwana? Yaani mwabaitire, mwabanyuganyugire, omoburaka achie korera gaki narere gose nomororere amaabera, manya maabera taiyo okomororera. Naye okomoaka buna egesiti, naende kwamanya ng'a ande taiyo aratoire. Kegambero nkeiyo akong'ira, nonya na abapastor tiga agende abatebi, ki arache ankorere iga iga, inche nomokungu ng'isaransete inde sitengo, tegerera rero amang'ana a Nyasae agokwana, ekura teya rero. Naki egokwana Saburi eywo? Mwae rikondo, igo bagoita ababuraka, na abamenyi, ne chintakana, igo bagochiita. Abana ba Nyasae moigwete amang'ana ayio tari ayane. Inchera ki eboria aye omokungu otegererete? Inchera ki oria otegererete origerereti isiko na oria ontegererete maiga oisaransete? Inchera ki gwachandire omoburaka? Inaki kwamunyuganyugire entakana eye echikorera gakara ang'e ebinto biria tata atigete? Inche naroche gwaito riria mama atigeretwe nonya orenge omoke, riria tata akwete nonya narenge omoke, nabo ndoche orobago rwaito orwaigete iga iga. Nabo ndoche ng'a mama natigeretwe gento ki eke. Yaani chiniro noo more yaani chiniro naki tokobaroka ekegusii eh? Abayo abakoyo oito noo more yaani ebinto ebibe tindi kobasaba okwabera lakini ntagete mbatebie ekemaene. Naye manya ekero ogokorera oyio naye mambia yao neche ekobere torire ika ekiagera tari gwancha kwoyo akwerwe nere nakabwate abakoyo oye asegete. Mwamana gosoima abakoyo oino noo more yaani mokomoburukania ng'a bakungu tanya gokwera bono naye omotang'ani gwakwereirwe. Yaani mokonywa ogosukia omogaka oo ng'a kende nkeiyo gento ki na gento ki. Mokungu oyio yaani abwenerete akwe chindoe. Yaani mwabaita mwabagamba, mwabanyuganyuga abande mokobaita amakomo, omoburaka nachie kogenda nonya ekegambero, abagambi baria montegererete. Nyasae abakonye ase baria mokogambera ababuraka ebina buya, naende ababuraka aa nabatebetie iga. Nonya ekiina gete kiao giagosinyire, tiakonya kominyokia ase abagaaka aba bane, monto onde bwensi obegete erong'i ontegererete. Ituko ndiya aragambe nonya Yeso tari ime yaye, aragambere omoburaka ekiina kiaye kia boronge. Ekiina ki'omoburaka igoro gekogamba. Ekero kwarorire biagotantanire, beka rirunse, rera gochia igoro ake esimi, simi yao Nyasae tari koruta edustbin. Iga akonyeiraneria koreng'ana nogwancha kwaye. Naende abakungu aba ababuraka mokonyuganyugwa, kabe abakungu abaremu. Kabe abakungu abaremu ira na amarwa a Yeso, rera gochia igoro ake esimi, simu yako iwezi kuwa nambari ya mteja baba. Tiga aye banya gokonyuganyuga, tamanyeti mambia yaye, lakini nkoigwa tore mambia yaye nereri eye. Igo mogoita ababuraka mwabanyuganyuga, naende mwakora ki? Oyio ngosoma taiyo gose asieke ebuku, nakure. Gaki onde rende tagonkonya chinsa chiane nkong'erera chire. Igo totigere abwo. Bono naki nkogenderera motasoma rende, onde taiyo orasome korwa gati abwo? Oria osoma oigwe rikondo gachia osieka. Igo bagoita ababuraka ne chintakana, erio bateba, Omonene tari korora abana ba Nyasae. Kanga ndatomoeti rikondo. Yaani batebe ng'a Omonene tari korora, manya ntaete mbatige abana ba Nyasae. Aye okonyuganyuga omoburaka, Nyasae ogotongete, na oria otongete nomoburaka, iga abwate amaiso aye iga are amatindi, iga akorora. Bateba tari korora? Nyasae tari korora amang'ana ayio mogochanda ababuraka. Igwa, Nyasae o Yakobo abana ba Nyasae baria motegererete, Nyasae o Yakobo, o Yakobo tari komanya ayio, nabeboretie, ekero mokobachanda, naende mogoita chintakana ase amang'ana mwabarwania mwabaura ekero ekiabo, Nyasae o Yakobo tari korora aya, eh? Inwe abakungu aba motamanyeti gento, aba mokonya gocharankia ababuraka, mwanya gosukia abasacha baino ng'a kende nkeiyo, mokungu oria obwenerete egari yako gochia aria arusie gochia iga aria gose abekwe egunia ime aitwe botuko, arwe agende tanyore aganto karia kaye atigeretwe. Kabe nokomanya baria mokonya gocharangia chi chintakana na ababuraka, mokobaita bakorera, achie kogenda obisi ende gaki gose nakonyeke, oigwe naki TKK. TKK igo naki? Toa kitu kidogo, yaani atarueti kitu kidogo, naye Nyasaye orore tagochera, akominyoki, oyokorongeyia ebisaku, naye ekiao kerasareka. Ehe. Inwe abariri, Nyasaye okwana tari mang'ana ande amarisi, na inwe abariri. Indi rika morabe nokomanya, motige gochanda chintakana na ababuraka. Barerire igo, ababuraka nkobatebia inde ekero mokorera, omoburaka boria ekero okorera amariga ao ng'ai agochia. Ehe. Yateba, Inee! Oyotongete amato tari koigwa? Ere oyotongete amaiso tari korora? Ekero mokona kobachungusia tobwa torimia abwo, ekero mokonya kobanyuganyuga, yaani mokagerete omoboraka otegererete gaki ande onsi asore ase amang'ana aya aragoikere. Manya ng'a intwe ababoraka mbainyoire, amang'ana aya narikire ase ebuku ng'a ekero bakonya kobanyuganyuga, bakonya kobakorera ayio bakobakorera iga, Bono motogoreti amore yaani abanto abaya lakini rende nabatetie oborwaire obo mboche iga iga, buna abanto abaya abakristo abanto baria intune, yaani more abaronge togokwanera baria bande mochie kobasebia ehe. Inee! Oyokorongeyia egesaku ta tari korwa egesusuro? Nkorwa ore egesusuro ekebe, yaani ebinto bigochera, yonde anya koigora Isaiah 47 bwango bwango chapter 8. Yaani amang'ana amatindi ngochia are kogochera, aye okonya konyuga-nyuga omoburaka, omoburaka aye ogochandwa, tegerera, Nyasaye iga agoteba ng'a Oyotongete amato na amaiso, nakoroche buna okorera. Irana aye ase amarunse, tiga nogwakania egesiomba, naende nabatebetie ng'a ababuraka baria ebiina biasinyire, tiga imokia amagoko igoro. Boremo obwo noboegwa mbori gochia gochenchia kende bwogo. Botige tigera Nyasae, Nyasae nabo agokorenda akoigore emerango ne chidirisha, tiga baria amaremo ayio abatokere. Tiga pi! Naki agoteba Isaya eyio? Ase ayio, tegerera, abakungu baria mobwene mwanchete konya konyuga-nyuga ababuraka, Nyasae iga agoteba amang'ana aya amating'u korwa, naende nkonya kwanane noboremu, kende inki gegocha gonkorera inki? Tiga ng'erimishe omoburaka, na aye oria omanyete okona-gokora iga, otige. Otatigeti endamwamu ya Nyasae egwonchoka, tari eya Damaris. Motige pi. Ehe. Ase ayio omokungu aye bwanchete kwegara. Igwa amang'ana aya. Ayoikaransete na koigara bababwatera abwo ekerogo gati-gati onde taiyo okonyegeria, ninche iga iga. Yaani omokungu oyio akonyerera, tiga baba fulani aracha, tiga baba daddy aracha, yaani oisaranse oigwete ng'a baba fulani, okumeti. Saba Nyasae akorendere engaki eyio yao, enya gosukia amatuko. Nyesabere, otherwise omoburaka boria oria ogotoka ase First Timothy chapter 5 verse 3, eria egokwana ng'a osike omoburaka oyore omoburaka boria. Omoburaka boria eria abeke rirunsa atome esimi gochia igoro, utaona moto. Mungu atagokimbisha, igo mwaigure amang'ana aya, gachia mosike ababuraka, ekiagera ababuraka bori ne chindorero chia tata. Baria basirirete isiko iga aria tobwenerete kogenda tobarete, tobarete na obwanchani mwa tata ribaria tokobatiga bachie gosirera isiko, buna kwoga ng'a batourire, batourire. Bakoura ng'ai ore aye, otarochi buya, akere Nyasaye mbuya mono abakuburaka abange batoregete. Kanga okorera crocodile tears yaani ogotera ogotera kwa emanu na eng'ondi, otabwati gokonya. Tiga Nyasae akonye ababuraka baria mwatigire. Tiakora naki agoteba? Gwateba ase enkoro yao. Okobachandisa na ase ekero ogatigati gwateba ase enkoro yao, Inche ninche, onde taiyo onga buna inche, nani kama mimi? Yaani onde taiyo oranyeganie ninche omokungu sitengo. Abakungu kari kende nkeiyo karantebi, inche ninche, eeh. Inche ninche, Eh. onde ta- onde tari otatiga inche bweka. Aha. Tingotigwa imbe Igo buna ogochia kweba, omokungu oria omaete agatigwa akaba omoburaka, inche Nyasae ero nkeiyo ntamanyeti, tingotigwa mbe omoburaka, kende nkeiyo keranyegerie, inkominyoka mate rogoro na kwa kwang'a kila mahali, intuge kera omogaka one na abana bane, kende nkeiyo eh, erio ateba, Tingotigwa mbe omoburaka, gose tingokwerwa bana. Omokungu oria arenge omoriri agatiga omosacha oye agakwa. Yaani akire iga abakungu naroro siku hizi abakungu gokira bare, abakungu gose tore ekanisa ime lakini naende nabo tokogenda twakerigeria rogoro maate obe aye ogokerigeria rogoro maate gachia otige. Nyasaye tatageti kweburukania. Ehe. Yaya, soma esentence eyio buya. Aye ogokora ki amang'ana aya abere agogochera? Ng'ore gonsomera buya aye. Soma nge esentence eyio korwa igoro buya. Tingotigwa gose tingokwerwa. Ehe, amang'ana aya? Amang'ana aya abere nagochere mobasokano ase rituko erimo riria obugete ng'a gweterekire bono iga, amang'ana aria agochera abere araria aya, Abana bao mbakwe, na omosacha oyo akwe, abe omoburaka, ayio onsi nagochere oborogi bwao, na oboringori bwao, bire ebinge mono. Abana ba Nyasae, morore buya. Oyonde anyigorere ekiagera chinsa chiane chiarire, baria mokonya gosukia amaremo, baria mokonya gosukia abagaka baino, bana gosukia amaremo, banya gosukia omoboraka bamosukia chiaria, kwanya goetia egekone iga, kwabeka amasaruri, yanya gosuka yanya gotoba, erinde otware oboremo obogare. Kwaurire chintakana, gwatambokire, ekegambero ogochia kominyoka kwenda goaka iga aria egento gete iga, omoboraka onya korera. Naki egoteba? Proverbs chapter 23 verse 10, naki yakwana? Naki yakwana ekero mochanda ababuraka, baria mokonya kobaura abaremo, na oyonde anya konyigora Exodus 22, nario toragende bwango. Igwa, igwa, igwa abana ba Nyasaye. Ecommand, egesongo egoteba ng'a don't, tobaisa gotumana ngento ki? Orobebe orokoro. Rwang'o? Tobasa gotumana orobebe orokoro, gose gotumana gosoa emegondo, ehe, kwaigure iyo nionyo, tobaisa gotumana osoe emegondo ye chintakana, aha. Naki yakwana korwa ng'a tobasa gotumana orobebe orokoro, tinyigweti gento ekio. Orokoro roria rwabegetwe, omogaka oyo amotigerete ubi, ekero ogotumana rende, tobasa gotumana, osoe ase emegondo genderera. Chintakana, ekero ogotumana gochia oyande kwana ng'a bono gwaikire okona gosukia, inki gekoba? Ekiagera omobori obo nigo are ne chinguru arakore ki? Ee, akorwanie aye. Oria Nyasae agoteba ekoba ng'a ndi, akorwanie aye, aye kanya gosukia. Moboraka aye kanya korera, tiga anya gosukia onye kogarea ase togocha kobeka eema ekero agokwa iga bwango iga ngokware ase togocha kobeka eema. Tiga anya gosukia aye, ayerere ase amarwa a Nyasae, orore nki Nyasae agokora. Abasacha baria mokoigwa amang'ana ya abakungu bande, kwana gosukia. Exodus naki egototebia? Naki yakwana ishirini na mbili, ishirini na mbili. Naki egoteba onde bwensi onyorire gosoma korwa ase omosangererekano. Gaki onde taiyo onyora riria nateba ng'a moigore mosome. Igwa oria omanyete aria ngokwana nonya tabwati gepasa sauti, amo omominyokeria, tochanda abasacha tegerera eke na ekiaino naende tindi koeresa ketegererete naende kebwatete, tochanda moburaka onde bwensi naba oria otari ekanisa noba oria okare iga aria ase okouru, tochanda moburaka onde bwensi. Gose omwana entakana, oyo abaibori baye bakuure, ose kobachanda abwo, na barabwo kobararere asende, amaene inche ninyigwe ekerero kiabo, nkore ki? Neoke, ee, na inche nimbaite nomoro. Oyonde onye koigora Saburi 56 verse 8 omorandi ochire, Nimbaite nomoro abana baino, mbatigare ababura chintakana, na abakungu baino batigare ababuraka batakoreti ki? Batabwati abaise. Oyio nomonwa o Nyasae ogokwana. Bono ase ogokorera ababuraka baria mwensi pi, mokona-korera, mwarerire korwa mwachagete korera, korwa mwachandirwe, mobwati bokonyi onde bwensi, taete ente y'omoburaka. Boria oria okobeka rirunsa iga abana ba Nyasae buna nabatebetie ng'a Damaris mbeke rirunsa iga, tindi gwetogia. Tata oria ore igoro omanyete, oria imomanyete, nomanyete ng'aki Nyasae oo ning'o? Yaani kama unajua, nonye komaete Nyasae ning'o abana ba Nyasae, Mokungu gose mosacha onde bwensi omoting'u tagweti morero. Goika orangerie igoro chiike ase engencho yao, amariga aito onsi pi. Zaburi 56 verse 8 naki egoteba, Aye Omonene, Aye nomaete aye nomaete okou okong'anya oko kwane, aa okoung'anya kwane, okong'anya kwane. aye nomaete okoung'anya kwane. Igo osangereretie amariga Igo ane. osangereretie amariga ane aria nkona-korera, kwanyabeka ase egetono kiao. Ng'ai amariga y'Omonene oigwete omoboraka agosangererigwa abekwa? Egetono kia Nyasae, gochia inse yakora ng'a endamwamu yaye nekore ki? Neike, naende ekorwania aye. Nyasae atosesenie ase erieta ria Yeso. Tosabe. Nabakora? Tosabe. Omuya naende omwanchi Tata Nyasae, twachire ase obosio bwao. Twakoire obonene ekiagera aye noisaine. Tata bwe chintakana na ababuraka. Tata bw'abataka baria bagochandwa, Tata bwe chinyomba chiria Tata Nyasae chiachandirwe batari kororerwa mabera ande onsi, abe omotaka, abe omwana ekerentene, abe omoburaka, bachandirwe batindacheirwe inse nabanto b'ense eye iga Tata Nyasae. Barorere amabera, sangereria ababuraka abwo ne chintakana baria bakona gochandwa, barete esema yao Tata Nyasae. Na abakungu baria bande na abasacha bamenyete ase chinyuomo chiabo, chinyuomo chiagundire, omonyamwando one agosaba ase amaabera amanene, rosia chinyuomo chiaito, nario chirakobwenere, tonyore oboraisi bw'okogosasiima aye Nyasae. Bwenie chinka chiaito ekiagera chiarwarire, bwenie abamama na abatata, bwenie chinka echi chinke babwatananete, omonyamwando eorokie. Bono ko twakorire egepindi eke kende gechi gosoa, Tata Nyasae, twakwareganirie, toa oboremu bonde bwensi orarore buya, Tata Nyasae, boisaranse ase chinkoro chiaito, togosasime na obotoereru, ekiagera twasabire nokwegena okonene ime y'amanyinga a Yeso Kristo oyore Omobori oito. Moseseniwe.